Kwa unyenyekevu sana kuambia familia hizi sote ya kwamba pole sana. Kama kaunti hii ni hasara kubwa, within a span of 2 3 days kupoteza watu zaidi ya 20. Kwa hivyo hii ni hasara kubwa kwa jamii, hasara kubwa ya Nyamira. Kwa hivyo na mimi nimefika hapa siku ya leo kuambia familia hizo zote ya kwamba pole, Nyasaye no arenge tigatusabere chifamilia echi erinde Nyasaye abae chisemi na obong'aini baria batigwa ase chifamili egere nabarobwo bagatwe naende baria batigwa abake banyare koba bakorendwa egere mambia nabarobwo babe abanto. Na mimi sitakuwa mbali sana vile wengine hapa wamesema, vile wamesema kama Ben Momanyi niko hapo, niko hapo hapo. Mimi nimefanya kazi na Fred Matiang'i siku mingi, na niwaambie, mkienda Borabu pale, zile barabara zinaendelea peke yake ni zile mimi na Matiang'i tulileta. Hii maneno wanatuambia ya Kasongo, not even a single kilometer of road ametuletea hapa nyumbani. Na nikiwa hapo yontagete kwira ribaga abantu ba Nyamaya mbakere ng'a mbuya mono sana. Igo mwakora egento kia maana, tukapita hapa sisi tukasema Kasongo no imara mogateba mogosokia omwana oito nkaga. Kwa hivyo nataka niwaambie siku ya leo, ebese ya Kasongo kegocha kula bila kusema asante, kwa sababu hiyo pesa hiyo ni pesa yenu, hana pesa yake anatuletea hapa, ni ile tax sisi wenyewe tunalipa. Nimesikia county commissioner ameongea hapa vizuri sana, huyu mama mgeni, na amesema kuna mingine pengine atajua. Madam county commissioner, ukiniangalia hivi, I am the incoming governor hapa Nyamira County. Ulisikia, mnajua vizuri sana vile wengine wamesema hapa. Unata... Yamo yendo. Yamo yendo. Aya. Una abande bateba mwakanyaribo abantu abaito bakorere egasi korera abantu baite emeremo chibese chinto chikona korusiwa gwakera rituko chiagenda gwakwa esenate korera abantu abaite egasi nkaga. Hakuna kazi inaendelea hapa. Chikula chito mwachiva, lakini kazi imewashinda. Na wacha nikuambie hapa nyumbani siku ya leo. Onyeta mwako yugetamio nango na konyorosita sawa sawa. Wako ne kokonyeta kidogo. Igo aba ntubu na bagusi. Na into todwara masikani. Halo? Halo? Mati amba tebiga. Mwao erie gotua. Mwao erie gotua. Einero mwao. Ona gominyogochia nyomba ya abande ya amagena. Yegoika mogoroba gwaserigwa. Iga tobere minto iga iga, totebega 2027, naintwe akaeria aka gaito, togasugume, ekero kabe president ya Kenya hapa. Karibu. Kasongo wapi? Harambee! Harambee! Finally mna abandu bateba, ngoja kidogo. Finally mna abandu bateba. Owakanyaribo otwaroche kwabo chimburi okarere ominto bono omogusi. Abantu abaito banyamira rero togenda toa chimburi chiria. Baje subuku noroche omowaka gavana Kisii. Kera rituko inyare kerase akoa abanto babo esubuku. Aya ntwakorora ande. Harambee! Nyaribo wapi? Haya, thank you. 50,000 shillings. Asante sana familia. Kubali niombe msamaha kwa yale yametamkwa hapa yasiyofaa kikao mazishi kama haya. Omoranche monyabere lakini rende twakoreire abwo. Nimbwate erongori ase esimi yane 10,000 shillings korwa ase Timothy Bosire. Nimbwate chibesa korwa ase Solicitor General 100,000. Kando na 23,000 shillings naete kera omochie oria osireirie oyomwabo, na inche rero nabasindikisire naende with another 100,000. Nyasae tiga abae omorembe. Omweshimiwa Doctor James Gesami, karibu utumalizie. God is good all the time. Komoranche nkwani iga iga nkwani komoranche iga mbuya mono mbuya mono mbuya mono. Samarieta Dr. Gesami, Deputy Governor Nyamira, Deputy Omogaka Nyaribo. Ekere accident eye yakorekanete nagendete kero ase omochie nabaete esukari eisaine 40,000 shillings. Bono oyo nacha iga nana komanya ng'a naintwe ntotware eme chikofini chikobangwa Kisumu, ng'a naroche Mombasa, ng'a naroche Machakos. It's unfortunate and this FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for Bwatia mange ngokwana nchengoteba ng'a abanto ba Nyamaya mwakore egento ekiya sana, naende abanto ba Nyamaya pole sana ase abanto aba baito bararire ase eng'encho ase eng'encho abagabana bakogenda esabaria. Nigo nabora ng'a inche natigete obochumbe ake igo ngataka ng'a tiga ninyore chibesa nkorere egasi echi ntana konyora nkorere egasi. Bono iye ngosaba ng'a abagabana tiga bakwane ekiagera inche ne deputy. Tiga mborie omogaka Nyaribo akwane eng'ana eyemo ache arete omogaka Arati akwane nere. Mpaka totebie ase togochi gochia. Mbuya mono, mbuya mono. Thank you so much. Mheshimiwa Nyaribo.